Ni sa bula vinaka tale ena sarasara tiko mai qo ena aua ni Dredre Ga Mo Cegu. Ena yakavi ni siga Vakaraubuka nikua, na ika8 ni siga ni vula o Noveba. Ena veitokoni vinaka ni Punjas, turaga kei na marama, ni ko sa curu kina dua na supermarket mo laki volivoli. Volivoli mo raica, mo volia e dua, e rua se tolu se va na ivoli ni Punjas. Dina. Na sarasara lako tiko yani qo na Viti FM Facebook Live kei na Viti FM YouTube channel, na Dredre Ga Mo Cegu. E kauta yani vakatabakidua vei kemuni na kabani levu ni Punjas. Qo na nomuni itokani Mike Radua. Au Mika Qalomu. Qo Demesi Kakaya. Yakavi tiko ni siga Vakaraubuka nikua, na ika8 ni siga ni vula o Noveba, na Dredre Ga Mo Cegu. Au na vakabula sara tu mada vei Uraga Maqali. Uraga Maqali. Tamai Miri, Eps, LM206, na turaga ni Nawairuku, Nalawa mai Ra. Vinaka vakalevu na ikatalau totoka. Mai vei Ti Totoka ena mataka nikua, vinaka vakalevu sara Uraga Maqali. Sa vakabula ka vakayadra tu yani vei kemuni. Tamai Miri, Eps, ena LM206. Nawairuku, Nalawa, Ra. Sega ni macala e vei na vanua baci cacawiriwiri tu kina qo. Rairai ciciva tiko beka na nona gaunisala na Ranadi na Queens Highway. Se na nona gaunisala na Tui na Kings Road. Sa vakabula tu yani ena loma ni nomuni minibus. Tamai Miri, Eps, LM206. Na vakabula tale toka vua na dua na turaga ni Rotuma qo, Faietsia. Turaga ni Rotuma o Apao, keirau a sota mai Navua ena macawa sa oti. O Apao mai Rotuma, vakaitikotiko mai Nasasa mai Navua, kei ratou na nona ilawalawa ni dau soso yaqona ena veiyakavi. E sega vakadua ni ratou dau calata na Dredre Ga Mo Cegu. Tukuna o koya, kila ko na boy lekaleka ya, kemudou dau Dredre Ga Mo Cegu vata tiko. Io, io, io. O koya e lekaleka, io na nona lawaki sa balavu mai vei koya. O cei qori? Na vakabula tale toka na yavusa vakaturaga o Wacakena, mai Naraviravi toka i Malora, na kena vuvale. Na vakabula tale toka na koro vakaturaga i Nayaulevu. Qo na nodra itikotiko na gone turaga na mai Navunivau. Na vakabula vei kemuni, vakabibi tale toka vei, bula vinaka. Au vakabula tale vei kemuni. Au sa o vei, vinaka vakalevu. Au sa dau tukuna vakavuqa vei iko taciqu. Ni ko sa lako ena dua na vanua, tawana tiko dua nomu peni vaqo. Vata kei na dua na nomu notebook. Ni dua ga na ka e tukuni vei iko, se dua ga na ka iko nanuma, toqa sara vua na ivola. Baleta na nomu vakasama, ni o vakanananutaka dua na ka, levu ga ni 5 na miniti, dou yani. Right. O Aukei Naiale. Mai Nayaulevu, vakabula tu vei Aukei Naiale, vinaka vakalevu Veta. Vakabibi tale tu ga vei tamai Marika. Saila Sataria. Rogoca, ni ko a tukuna na noa, ni ko a saga mo ovisa. Ia kevaka sa calata na ovisa, e tovolea mo saga mo apply-taka mo radini ovisa. Radini ovisa me levu na gauna e lako voli kina vaga. Bula vinaka na Dredre Ga Mo Cegu, bula vinaka na LM601, ena igolegole cake i Nailuva, Burenitu. Dou bula, dou bula. Burenitu Road, Korovou, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai na yakavi vinaka nikua ena loma ni minibus ya na LM601. Bula vinaka Billy Sinolo, kei Simeli Sinolo, Wainaloka mai Ovalau, vata kei tamai Saki mai Visoto, Lovoni mai Ovalau. Qori eratou sega ni dau calata, veisiga, tekivu mai na mataka lailai me yacova na bogi levu, sa continue 24/7, 12 months, 365 days. Sa dina. Vakabula tale tu ga mai qo e dua. O cei? Vakabula tu mai vei kemuni o Natsu Tawake. O, Somosomo. Kerea o koya ke dua na sere qori. Me ra qai bau nanumi tu mai kina na cauravou kece sara ni Somosomo City. A gone yalewa. Mai Gau, mai na yatu Lomaiviti. Right. Tarai Siwara, qo na turaga Maqali mai Nausori, Nalawa mai Ra. Io. E veiqaravi tiko na valenikana mai Savusavu na Surf and Turf Restaurant. Qori. Suka tu na cakacaka ena veibogi. O koya sa qai dau yaco ena nodratou vale, qai dau losea o koya e dua ga na biseni. Me qai dau sarava ga kina na Dredre Ga Mo Cegu. Ena, me qai dau replay-taka tu kina ena nona yaloyalo na Dredre Ga Mo Cegu. Vakabula tiko yani vei turaga mataqali Tarai Siwara mai Savusavu. Na ulunivanua ni Rosi, ya na Rose Hill, New South Wales, Sydney, Australia, na marama na tinaqu o Nanise Tuimaba, ena Roro Magiti, Tuatua Koro, Lomaiviti. Loloma bibi tu yani vakabibi o vei mataqali Mike, vata tale kina vei mataqali Mika, o rau na veiyacani, o Tuks Tuimaba ga qo, sa loloma bibi tu yani. Qori o Tuks Tuimaba qori, qori na leading vocalist ena matasere na Domo ni Cakau. O! Sa vakatikotiko tu dei tu ena gauna qo mai Sydney, Australia, sa vakabula tu yani vei Tuks, turaga mataqali, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Io. Ena yawa ni Dredre Ga Mo Cegu. Bula vinaka mai Temper Zone Limited. Temper Zone Limited mai Auckland, New Zealand. Bula vinaka Junior Zinc, Seta Tuilovoni, o Stephen Lee vata kei Muhammad Khan. Vinaka vakalevu na sema sa tiko mai na Temper Zone Limited mai Auckland, New Zealand. Ena Dredre Ga Mo Cegu. Amania, Amania qo, Amania Tirivou. Mai na domo mai Macuata na vakaitikotiko mai Vuadomo mai Savusavu. Io. Na turaga qo koya talanoataka na italanoa ya ni ko na veikoko levu duadua mai Macuata. Qori. Sa qai sa talanoataka tale mada. Na veikoko levu dau mai Macuata ya sa qai yaco na gauna sa toso vinaka tiko na veikoko ena loma ni koro qo. Sa toso vinaka tiko na kena vua, na kena toso vinaka ratou na agriculture, na kena volitaki, na kena market. Io. Ka sa set. Right. Qai sa yaco e dua na gauna e sa lailai tiko ga mai na koko. Isa. Lailai tiko ga mai na koko. Sa kauwai mai na tabana ni teitei. Kauwai mai na tabana ni teitei. Sa gole sara na tabana ni teitei i Suva me lai vosa baleta na cava. Na kemudou e dua dou tosoya cake tiko na ivakatagedegede ni koko. Io. Ena noda vanua. Na cava e sa lutu kina na ivakatagedegede ni koko? Kacivi na bose. Sa ra dabe ni koko. Sa ra dabe, sa ra veitalanoa. Sa qai tukuni me ra soli vakasama se cava sara mada ni udolu vakacaca na loma ni koko. Cabe siro. E cava e sa lutu tiko kina na koko, na kena so, vakau tiko na ivola vei ratou na tabana ni teitei. Sa soli vakasama vaqo, na cava qo me caka na. Dai, na dai, na dai. Na dai, sa mani. Sa qai nanumi tiko ni sa laurai tiko ga ni na manumanu qo na kalavo sa levu tiko na veikoko. O, tavatava rerevaki qori. Io. O koya sara ga qo me na sagai me na vakawabokotaki. E laurai tiko. Me na vakarusai manumanu vakarerevaki qori. Vakarerevaki. E laurai tiko ni drakusi tu ga na tolo ni vu ni koko. Drakusi tu ga na tolo ni vu ni koko. Na ikadru. Drakusi tu ga na tolo ni vu ni koko. E sega tale ni laurai ke me ra butaka koko na gone, sega, sa qai kila, e qo na kalavo ga qo. Okei, na cava me sa na caka? E sa tara tiko mai o nona turaga na yavusa. Na cava me sa na caka vei keda? Me sa da na qai vakawabokotaki kina, vakarusai vodo kina na kalavo ena veikoko. Sa ra dai. Sa ra tu ga mai na kalavo, da sa toki yani Suva o keda. Caka na dai, sega. Caka na wainimate, sega. Sa qai tukuna dua na qase. Au sa qai yareyareya tiko vei kemudou na turaga. Biu na gulu. Biu na gulu, sega ga. Kabikabi wale na yavana ra lai. Kabikabi, kabikabi wale na lako ni mataka lailai. E sau levu na ilavo tale qori e. Sau levu, sau levu na qo qai lavasa qo. Sa cava sa qai kena ivola? Sa qai tukuna na turaga qo. Meda sa susu pusi. Sa dina, sa qai dua na tamani vusi. Na qo e kuku qori ni da vakasama vinaka. Io, meda sa susu pusi. Cakacakataki na wiliwili ni koko. Cakacakataki, me cakacakataki na wiliwili ni lo, vu ni koko. Vu ni koko. E, me cakacakataki tale ga na wiliwili ni pusi. Na udolu qo tua. Io. Sa qai dua na cakacaka vakadobula. Sa tukuni mai, okay, 10,000 na koko. Okay, me 10,000 tale ga na pusi, me dua suka. Me dua na vu ni koko, dua na pusi. Sa qai vusi wale na loma ni veikoko. Sa mai a talanoataka mai o Amania Tirivou. Mai na dogo mai Macoka. Sa oti na pusi kece e Viti, sa tukuni me kau tale ga mai so na pusi mai valagi. Io. O ra digidigi kakana, ko ra dau sega ni kana kalavo. Sa qai tukuni qo me ra veimataka lailai kece me ra yadua tiko na 10 tuna. Me na qai vaka mai o liuliu ni yavusa. Io, io. Ia sa dua na vakasama vinaka vei au qori. Io, io, io. Ia sa ra na mai tiko na pusi ena loma ni veikoko. Io. Era sa na qai kania na kalavo, sa na qai oti na kalavo. Io. Sa ra qai toki mai na tamata. Sa ra qai tu ga mai na pusi, sa qai caka vakacava? Io. Sa ra tu ga mai na pusi, sa ra qai tawana tu na veikoko vata na koro, io, da toki na keda i Suva. Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Punjas, ena yakavi ni Dredre Ga Mo Cegu. Right. Ena siga Vakaraubuka nikua, na ika8 ni siga ni vula o Noveba. Ni sa bula vinaka tale ena Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka nei Punjas, da na vakabula tale tiko ena yakavi vinaka nikua, right, mai na loga ni Rosi. Loga ni koko. Mai Rose Hill, mai NSW, Sydney, Australia. Right. Au nanuma tiko, veinanumi tiko ga na marama na tinaqu, Nanise Tuimaba. Io. Na Rogo Magiti, Tuatua, Koro, Lomaiviti. Dobula, dobula. Lolomani vei kemudou kece sara, vakabibi vei mataqali Mike. Right. Bula vinaka Tuks Tuimaba. Io. Vakanuinui vinaka tiko yani ena yawa oqo ni Dredre Ga Mo Cegu. Me qai nanumi kina i Namalata, Kubulaubua, ena ilakolako ni vasuka qele na siga nanoa. Right. Me qai votai vei Tui ni Toga, io, mai Bau Yanuyanu, Jeko mai Tai, o Bro Inoke Vakurivalu, right, Tavola Street mai Kinoya, Tuvili Uliburotu, io, vata kei Freddy. Io. Sa keitou sa mai Matalau. Io. Ena vu ni veiqaravi levu mai na Sigavuke Lulu, sa dina, lako toka mai qo na kana ika. Ena veisiga, e gaga ga na si keitou. Sa dina. Na kaukauwa ni ika. Vaka me tuitui na sivi ena kaukauwa ni kana ika mai Namalata. Namalata, Kubulau. Vei Kainoqu, io, vei Redstone Kadavu, vei Jeve, ei, bula. Kei na koro vakaturaga o Solodau mai Tavuki mai Kadavu, ni bula. Sa dua na ka na noda gone ni Viti. Io. Era sa cakacaka tu mai Australia, vaka kina mai New Zealand. Qo dua na kabani qo na Cedar Meat, right, mai Australia. Ratou cakacaka tiko kina qo so na gone ni Viti, na ratou na dau sega ni calata na Dredre Ga Mo Cegu na veiyakavi. Wise Narusa. E rauta ni 150 na gone ni Viti. Sa dina. Era cakacaka tu qo ena kabani qo na Cedar Meats. Aica. 150 na gone ni Viti. Ni dau raica na kedra itaba, ni siga Vakarauwai vaqo vaka me na nodra gone ni day off. Form dua na timi, era lade loma ni rara, vakauta, ko vakaukaua yago, qito. Era lai veiraici tale kina vata kei so tale na lewe ni vuvale na noda. Right. Era vakaitikotiko voli mai vanua ya kei na duidui kabani era tu voli kina. Nice, e? Marau tale ga vinaka na nodra bula, da raica tiko na loma ni vica na siga sa oti qo, dua na cauravou ya koya luvu mai New South Wales. Sa vakau mai na yagodra ena vica na siga sa oti qo. E luvu? E luvu. Cauravou yabaki 20 vakacaca. Gole tale tiko ga na vuku ni veiqaravi ena ruku ni porokaramu na NEC. Eratou vaqaqara na tabana ni rescue mai kea, sa qai kunei na yagona. Ra fundraise taka na veiqaravi tu mai kea. Levu toka na mositi ira. Au raica ni post tiko e dua na noqu friend ya, o David, ena vuku ni kena mositi ira na turaga na, na nona mai kacivi na nona bula. Ratou sa biuta na Viti nai. Ratou tiko yani Viti. Na gole tiko mai o koya na golegole ni NEC ya, sa lai kacivi na nona bula ena vuku ni nona luvu ena dua na uciwai mai kea. Ia, a kerea tiko vei kemuni na veiqaravi tu mai tai, ena vuku ni veiqaravi ena ruku ni porokaramu na NEC me qarauni vakavinaka tu na bula. Yaco na gauna mo ni lesu mai, meda mai sota bula vakalewe ni vale. Vakabibi ni tu yani na veitinani ena noda vanua lomani qo o Viti. I taciqu, vei tarogi iko tiko dua na taro. Taroga! Kevaka sa na mani, iko kevaka na leqa nomudou na, iko na vakawati tale? Tu, au sa tukuna oti, au na tukuna tale. Ke na, me levu, ke mani veisau vakacava na nomu biubiu ni taro. Io. Na dua tu ga na isau. Au na vakawati. Oi. Na cava vakawati tale? Ke, au taroga meu lai yabaki vica qori me qai leqa. Qo na qo? Qo na sala tu ga qo. Buf, dua tale. Ai, eratou na qai leqa na gone, kila eratou na. E dua tale. E na dua tale na, au na digitaka sara ga e dua koya dau loloma. E vutu ni au na loloma tu a. E loloma sara vakacava? Me loloma, me lomani iratou na gone, lomani au. Ke ratou sa mani taro na gone, ratou na qai taro qo na saumi taro cava mo na taro, mo na saumi ratou. Me sauma vakacava, ratou sa raica na bulubulu. Sa vaka mo idrotaki mai qori, qori dua tale ka vo, au sa tukuna vei iratou, o na sa leqa. O ratou se bera vakayalotaka, se bera vakayalotaka na gauna qo, e? Io, na qai waraka me ratou vakayalo mai. Mo na qai vakamacala vei iratou. O ratou na qai vaqo ratou, e, ta. Io. O cei qo? Qori, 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 qori. O ma. Io, ya sara ga. Au na vakawati, au sa dau tukuna vei tinai, au vosoti au. Niu sa na cavuta ga vakadua na lomaqu. O iko dina tiko qori, se au dina. Au dina. Baleta niu kila na ivakarau ni se bulabula, au na gadreva e dua me na vukei au, ni au na mai cakacaka, o cei na tiko vata kei iratou na gone. Ka au sa dau lai rai sara tu kina. Vaka mo sauma tu mada ga e dua ga na babysitter. O yau taci. Io, babysitter sara ga qori na matai. O yau taci, kevaka tarogi vei au na tara. Au na sega ni qai vakawati. Sa rauta mo sega ni ko sa qase. Sa qai. Baleta mo lai rogoca. Mo lai lusi. Au na sega ni qai vakawati. Kevaka mada ga na gauna qo se kevaka au sa lai yabaki 70 se 80. Au sa na sega ni qai vakawati. Qo e dua na ka vakaoca. Ia, raica, rogoca, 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 James, rogoca. Qo na vakawati, e lailai sara ga ni o cola tu dua na tagata vei iko me sinai vinaka tu. Yabaki ni bula qo tu qo vei au, kevaka meu qai donu kina na nomu vakasama, me daru sa vakasama vata vaqo. Au sa na sega. Ena mosi kina na yaloqu. Matanitu vaka ni bula, ka kece kaukauwa. Na kaukauwa. Se tu. Io, ia na batabata. E na, dua tale na nomuni taro. Sega. Au vinakata meu vakawati se kua. Sega, au na sega ni lewa na ka o kania kei na ka o gunuva. Au na sega ni lewa na bula. Au, iko vaka iko na tukuna tiko vei iko. Ena ka iko vinakata mo biuta e lomamu. Ko iko ga na rawa ni tukuna. Io, au na vakawati. Au na vakawati. Au na dua tale. Sega ni ratou na gone, sa dua tale tu na ratou na. Baleta ni kevaka me a se bula voli o Tini Yavu, au na qai vaka meu guilty. Qo ni sa leqa, au sa gadreva e dua na lako mai. Vaka mo guilty tiko. Na cava? Io, sa tukuni rawa yani, ke qai yaco, me kila rawa tiko. Me kakua ni qai tiko mai na bulubulu, me qai via mai vasaga yau voli ni bogi. Sa, vei o koya. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Au na taura na gauna oqo meu vakavinavinakataki kemuni kece na marama tina. Vinaka vakalevu. O ni sa keitou mai wale ga, e lasu. Vinaka vakalevu na dau veiqaravi vinaka na noda loma ni vuvale. Na Sava i Suluduka, na vakasaqai vakayakavi, na vakasaqai vakasigalevu, na vakarautaki katalau na mataka lailai, na samaki ni vale. Kila, au dau taroga tu vaqo. Vakacava mada kevaka mera sega na marama i vuravura? E sega na marama. Au na qai taroga na taro, na taro ka, na sega na taro. Meda sa tagane kece. A sa na qai lameligataki se o cei me marama. Na dredre ga mo cegu, ena veitokoni vinaka nei Punjas, ena yakavi ni siga Vakaraubuka nikua, na ikawalu ni siga ni vula o Noveba. Ia vinaka na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni Vakaraubuka ni siga nikua. Ena veitokoni vinaka nei Punjas, vinaka vakalevu sara Punjas na veitokoni tu. Ena veiyakavi taucoko sara ena yakavi ni siga Vakaraubuka nikua, nikua na ikawalu ni siga ni vula o Noveba. Isa, vinaka ni siga. Au sa dau oca sara ga na vakavolici kemudrau na kakaburaki. Se qai oti ga na veitauwasi. Na vosa vakavinaka, na vosa vakamatau. Na nomu curu mai iko, ai Mikaele. Dou, vaka o matai ni sivi tu na yaqona, qai cemuri iko mai 15 na kuli. Dua na nomuni post ni biuta tu. Io. Au sa dau sevaka dina na gone vucesa. Io. Io. Tacimu. O vosa tiko vei cei? Au vosa tu vei ira ga na gone vucesa taucoko. Kevaka ga o gone vucesa e tarai iko na post ya, e dodonu mo na liaci iko. Au sa dau sese vaka sara ga meu bula vata kei na dua na gone vucesa. Baleta, baleta kevaka iko na cega na iVola Tabu taciqu, e volai tiko kina qo. E tabu ni ra vakani o ira na tamata vucesa. Kevaka iko vakania tiko dua na tamata vucesa, e nomu ivalavala ca. E tabu, kakua ni o vakania dua na tamata vucesa. E sa wiliwili nomu ivalavala ca. Io. Ia sega ni loloma? Sega. Baleta koya e rua tu na yavana, rua na ligana, tamata kaukauwa tale ga. E sega ni loloma vei au qo, baleta ni o koya e vucesa tiko ya, e kaukauwa vinaka sara tu ga na ligana, e set tu cake qo, e set sara tu ga na yaqona, na yaqona e vucesa ga. Io. Kua ni vakania. Au dua noqu lawa mai vale. Au noqu lawa mai vale, ko ga tamata vucesa, kua ni vakania. Da kania kece na kakana, kua ni vakavakadra kena. Me na rawa ni na liaci koya kina ni tamata vucesa. Ni Vola Tabu e tukuna, a tamata dau cakacaka ena vucesa. Ena sega na ka e madua kina. Sega na ka e madua kina. Ka dina tu, ia e dua qai comment tu i ra, qai cavuta tu kina. Ni sa lako vaqo, au vaqo na cava na noqu cala. Ni sa post ga ko na post vucesa. Mai kerekere, tatavulaka vei tacimu na imoku me kakua tu ni vucesa. O lai dredre vaka tale tu na, sa lai dua vaqo mai, dua tale sa comment mai ra. Io, laurai sara tu ga vei tacimu na vucesa, se dua cavuta tu ga vinaka na sponsor. Kevaka o bula tiko ena dua na vuvale, e dodonu mo na contribute tiko vua na ka e laukana. Sa qai tu lai cakacaka, lesu mai na cakacaka, volia mai e 2 na kilo raisi, se 1 na kilo suka. Mai biuta e valenikuro. Qori dua na 2 na kilo raisi. 1 na kilo suka qori. O iko mo contribute tiko vua na ka e laukana. Kakua ni o bula wale tu. Sa tu vua na dua na vuvale, keda qo da vaka, da tiko na noda, e tiko na yaloda. Ni o na bula tiko ena dua na loma ni vuvale, ke iko kila tiko ni ko sega ni contribute tiko vua na dua na ka e laukana, iko na madua tiko, e? Iko na madua. Ni se gone se bera ni vakaoti kina na cakacaka tiko ya. Dua gone vucesa. Io, veituyaki tu, veituyaki tu. Gone veisau mai ke, lai tiko sara ya. Vei nona nei, sa lai tiko. Ko vaka tiko, me cava sara ni sa lai vakawati. Yalewa. Kua ni dau vaka. Yalewa ya tu, au lakova na yalewa, sega ni lakova na vucesa. Nona cakacaka sara ga qori. Au dabe tu ga na yakavi na post qori, au biuta na nona Facebook. Au biuta tu ga, au vakasamataka mai, isa, na vuravura qo. Na vuravura ni oca, na vuravura ni cakacaka. E so e buno tiko, e so e contribute tiko vua na so na ka vua na loma ni vuvale. E so e nona cakacaka sara tu ga na wele tu ga, na mocemoce vakasigalevu. Ena vuravura ni buno, vuravura ni oca qo, ke qai sega na yalewa. Oti sara ga ya, oti ga noqu post ga ya, au sa via post tale na post qo, au vaka sega. Au na qai lai taroga na Dredre Ga Mo Cegu. Vakacava mada na vuravura eda bula tiko kina qo keda? Qai sega na yalewa. Io. Ena mataqali vuravura vakacava eda na bula tu kina? Ena lala. Mataqali vuravura ni veicoqacoqa. Ena lala, matai ni ka. Baleta ni ira sara ga era vakavuna tu na vakawa, e? Kevaka sa na sega. Ena vuku sara tu qo, sa ra ni vakau tale na tagane. Kevaka me qai sega o ira na yalewa, sa ra vakaloloma. Kevaka me qai sega na yalewa, dua na vanua qo ra veitagici ga kina na manumanu. Au dau vakasamataka tiko, e? Io. Voleka ni dua na vuvale, au mada ga sa dau vakadinadinataka ni gauna dau yali kina o neitou na mai vale. Me lako dua na soqo se me yali dua, rua na siga. Au vakila sara ga na dredre ni bula vata. Na dredre ni cava? Na cava dredre cava ko sotava? Na dredre ni itavi ya me sa taqa mai vei au. Se dredre cava ko vinakata iko? Meu samaka na vale, meu samaka na nikana, meu savata na isulu, meu vakarautaka na kedratou na gone. Io. Ena cakacaka kece iko cakava mai. Na cakacaka kece a cakava tiko na veisiga. Io. O kedatou na vakaveisiga na tagane. Dara ga ni overall, duka, kolotaka ni vanua ni sulu duka. Ga mai kana ga, biu tu ga na nikana duka, o qai o toso. Na cakacaka kece qo era cakava tiko ira na marama tina. Dina. Kevaka mada me ra warai o ira ena loma ni dua mada ga na vuvale. Ena sega vakadua ni dua na tolo ni wai ena noda vuravura oqo ena makare rawa. Ena vuvu tu ga. Io, dou vakasamataka tiko, e? Io. Dua na itavi levu ra qarava tiko na marama tina. Io, keda na tagane, da qai da vakavosacataki ira, da vakacakava levu na ka ena loma ni vuvale, da sega tu ni kila na wawale levu kei na itavi levu e qarava tu e dua na marama tina ena loma ni dua na vuvale. Io, vakacava kevaka sega na tagane, me yalewa kece? Ki vuravura. Io, vaka tale ga ya, kevaka me sega o keda na tagane, me ra yalewa kece ga ra bula tu na vuravura oqo. Na sega tale ga, era na lewe vica ga era na bulabula, na dua beka ga o koya matai ga ni a ke buli, baleta sega ni dua na vakau vei ira. Mo ni qai yali taucoko na tagane qo e vuravura, me ra bula tu ga e vuravura oqo ira ga na yalewa, qai tagane duadua tu ga. Na tu ni ga me ni tasiri to sa na masako. Sa via vanua ga ni gunu pauta na veiyakavi sa a tu kina. A tu kina io. Ia, ka dina. Dua na mata, me ra qai sobi tiko kemuni vaka na vei. Io, sa na qai vaka tu ko na mataqali toya, ko ra sa cau na domona. Na taki. Na Dredre Ga Mo Cegu, ni veitokoni vinaka nei Punjas ena iwase ni qoliqoli Dredre Ga Mo Cegu. Vinaka vuravura cava ga o na kina. Sa vakabula tu yani ena yakavi nikua. Na Vietnam. Vinaka, sa losi tu beka na yaqona. Taki sa mada, taki mada, sa yakavi tu ni siga Vakaraubuka. Sa yalewa kece ga. Na mataguni yaqona qo, Mike. Io. Tolo mai, io. Sa losi tu qo na yaqona, sa yalewa wale ga na vula qo. Io. Se macala mada, kevaka mo sa o iko duadua ya, ni sa na sega tu vei iko na madua, ni iko duadua, dua tani mo compete tale vata kei dua. Io. E sulu cava sa na dara tu. Io, sa tu ga kina na nodra sulu ni yalewa. Iko sa na dua na sulu ni. Na Dredre Ga Mo Cegu, ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka tale na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, na vanua cava gona ni sema tiko mai kina ena yakavi nikua, ni sa bula vinaka, sa Moniti macawa eda sa vakanamata tu kina qo. Dina sara mai. Ena yakavi ni siga Vakaraubuka nikua, na ika8 ni siga ni vula o Noveba. Vakabula tiko yani vei Saula Seni Veikau, Io. Cauravou ni Nabouva, Wainibuka mai Tailevu. Ena loma ni nona lori na JB 609, vakabula tale ga na Buinivatudua Farm mai Wainibuka. Wow. Qo e qasenivuli sara tiko mai Savusavu. Vinaka vakalevu sara, na wekaqu na dau digitaka tu na Dredre Ga Mo Cegu kei rau na nomu boys. Ena veiyakavi taucoko sara. Western Australia, me qai dau nanumi ga kina vei iratou na noqu veitinani mai Banaras mai Lautoka, vei tinai Esther, right, right. O ratou na gone Una Ulalia. Io. O Saula Junior, Esther sa loloma bibi tu yani. Io. Ka vakabibi tale tu ga vei iratou na qe qo. Me qai nanumi kina vei Meli Nauku. Mai, mai. Sema sara tu mai qori mai na ruku ni veibalabalavu mai Niusiladi, mai Wanganui. Io. Vinaka vakalevu sara sema tiko mai na veiyakavi taucoko. Momo Kalonivalu mai na Sarona Street mai Labasa, dau sarava tu na Dredre Ga Mo Cegu ena veisiga. Sulia Siwavu kei Jona Toga mai Naviqiri mai Navakasiga mai Bua. Rau musu dovu tiko mai Tabia. O Maco Peka kei Serenia, kei Sinirewa. Mai na Tua mai Seka ka Veubulasia, vinaka vakalevu na sema mai ena yakavi nikua. Au na vakabula tale tu ga vei Kaminieli Aseri Rokotui. Tukuna o Kaminieli Aseri Rokotui, turaga ni Nawaicoka. Mai, mai, mai. Nawaicoka se, dua Nawaicoka tu mai Naitasiri? Nawaicoba. Nawaicoba se Nawaicoka? Nawaicoba mai Nadroga. Nawaicoka. Io, vei Kaminieli Aseri Rokotui. Io, io. A vakaraitaka tu mai o koya, au na veiyakavi kece. Io. So na gauna sa dau tukuna vaqo boso vei au. Meu sasamaki, sa dau tukuna vei koya, "I'm hungry, I want to cook the food." Io. Heavy, heavy, me saqara na kakana bibi. Io. Baleta gona me nona iulubale tu, me dau vakatotolo mai, me mai taimitaka na Dredre Ga Mo Cegu. Oi. Au na vakabula tu vei Kaminieli Aseri Rokotui, kei dua tale ga na cauravou ni Nasolo mai Bua, right, o Miau. Sema toka mai qori mai Australia. Donu vinaka. Vinaka vakalevu sara veitokani voli mai na veigauna taucoko. Io. Sa wavoki toka iko tu, o na vuravura levu, na veiveisau vuravura taucoko. Sa yalewa kece ga. E? Io, ni vuravura levu qo sa ra bula tu ga kina, sa ra yalewa kece ga. Io. Tagane duadua tu ga o yau. Right. Dua na yakavi. Io. Au wavoki sara ga ni dua na kona ni vale ya. Io. Au sa raici taciqu qo ni. Kemuni vavale tu na nomuni tu voli vuravura qo? Io, kemu vavale tu. Vatu ga qo, vatu ga vaqo. Vatu ka kece kece ga qo e tu. Sa sega o kemuni na tagane. Io. Sa tagane duadua ga o yau, sa ra yalewa kece ra bula tu. Right. Au wavoki ni dua na yasa ni kona ni vale ya. Io. Au sa raici taciqu ni duri tu kina. A yalewa tale tu ga. Sa qai tagane tu. Oi. Au sa tarogi koya sara, "Ei! O cei solia vei iko na veivakadonui mo mai bula na vuravura qo? Baleta na vuravura qo sa sega tale ni dua na tagane, sa o yau duadua ga era yalewa kece qo. Io. O lako mai vakacava?" Qai tukuna. Sega, mo na rogoci kina na nona. Io, au lako mai. Io. Niu qai, na vanua au lako mai kina, au sega ni, au viritaki tale ga mai. O Lusefa. Au sa rai mai. Au sa raici tu ni sega ni mai vakayagataka vinaka tiko na ka e talai mai kina. Right. Me vakamarautaki ira na yalewa e duadua, o koya vaka me digidigi. Digidigi? Io. Koya digidigi na cava? O koya liu o ra kava buidra. Au sa lako mai vaqo, au vaqo. Isa, o cei beka? Io. Meu lai sikovi tu wekaqu mada ni vakatawa voli na were. Io. Sa tekivu me sa qase. Io. Au kauta tale tu ga mai dua na nona itoro. Au sa lako mai au mai vakananumi koya. E toro cava? Sa lako mai au sa mai vaqo, isa tua. Mo lesu tale, mo na qai lai vakadewataka vei ratou veitalai mai. Qo ratou Mikaele, ko ratou veitalai mai, ko ratou voli. Io. Na kena gauna totolo duadua. Right. Awa, iko na lomani au. Rogoca, au sa vosa qo vei iko. Na kena gauna totolo duadua, meu kakua tale ni raica na matamu e vuravura qo. Ia. Meu rai toka qo mo sa yali. Baleta kevaka o na duri tiko na vanua o duri tiko kina qo, o na lolovaka. Vaka ke se kusi mai tiko. Qai lai kusi mai ni dua tale na vanua. Sa, oi, na kusi mai. Sa dua ga na noqu iloloma vei iko. Ni se bera tale ni o biuta na vuravura qo mo sa lako. Sa dua ga qo vei iko. Na tavaya waiwai, qai kauta lesu. Eratou qai kidacala ni qai yaco na vanua o siro mai kina. Io. Eratou qai, "Ei, o dei misi qo se cava?" Io. E cava? E lutu sara ga. Ena loma ni 5 na miniti sa tani, qo au raici iko vaqo, au sa vuki tale tu iko me dua na yalewa. Io. A tarai koya sara ga. A qai tukuna iko, sa iko koya sara ga qo koya donu vei au. Oi. Au sega ni macala sara. A cava meu cakava. Tukuna o koya, na yabaki sese na noqu tui vuravura, au dodonu vata kei na yalewa. Sa qai o koya. Au sa qai raica e dua. Io. Sa totoka sara ga vakaoti. Io, io. Sa yalewa tale tu o iko, e? Io. O Didi. Na cava iko na cakava na gone ya? Niu sa vuki tale tu mo yalewa, iko sa vakaraici au tu mo, au sa toso vakavoleka ga ni. Au sa na tokia sara na Dredre Ga Mo Cegu, me sa lai vakalasi tu vei ira na yalewa. Mikaele, totolo mai, sa tu qo na squad. A toso yani vakavoleka vei iko tua. Io. Iko tale ga sa toso vakavoleka mai vei tua. Vakanuinui vinaka tiko yani kina na noda matatimi levu ni Fiji Water Flying Fijians. Ena sota tiko kei na timi ni Wailesi ena mataka ni siga Moniti. Vo e 20 na miniti me 4 na kaloko. Vo e 20 na miniti me 4 na kaloko ena mataka ni Moniti. Right. Ni macawa mai qo. Right. Sa na namaka tiko kina na qito levu ya. Fiji Water Flying Fijians. Donu vinaka. Kei na timi ni Wailesi. Sa nanumi tale tiko beka ga so na cauravou ra qito tiko ena so na club mai Europe. Right. Me ra sa curu mai na timi ni Viti me vakaukauwataka. Baleta ni levu ga na gone ra qito tiko na timi ni Fiji Water Flying Fijians ena gauna qo ra timi ni Drua. Dina sara. Da raica tiko ni vakatagedegede ni Vo e 20 na miniti. Io. Vo e 20 na miniti me 2. Ena mataka caca ni siga Moniti. Vo e me 2? Io, me 2. Okay. Vo e 20 na miniti me 2. Okay. O Wailesi vata kei Viti. Ia. Kevaka e vaqarai so mai Europe, era na boys. Io, sa ra vaqarai mai so na gone era qito club games tu mai Europe. Me ra lewena na timi ni Viti, me ra vakaukauwataka baleta e vinakati so na gone vou. E so na tale ga na experience me tiko ena loma ni timi. Dina sara. Me vakaukauwataka na ilati ni tataqomaki. Right. Kei na kena sagai tale ga me ratou kaba koro ena kena ivakatagedegede duadua e cake. Baleta dua na ka e laurai tiko ya, ena ka e rua ya, na tataqomaki vata kei na attack e leqa sara vakalevu. Sa vaka qo, sa vaka qo dua na ka, sa dua na ka au raica tiko na timi ni Viti, e. E viavia leqa tiko na attack vata kei na defense. Au vaka sa qai sa koya taucoko sara qo. Ni sivi na 8 na 10 na miniti ena mataka ni siga Vakarauwai, Ireland kei New Zealand. Right. Ni sivi tale ga na 3 na 10 na miniti ena mataka lailai tale ga ni siga Vakarauwai qo. Io. Na matimi ni England kei Australia. Siga Tabu. Io. Ni vo e 20 na miniti me laki 6 na kaloko ena mataka lailai, Italy vata kei Argentina. Io. Ni sivi tale ga na 8 na 10 na miniti ena mataka ni siga Tabu, Varanise kei Japani. Right. Ni vo tale ga e 20 na miniti me 2. Dina sara. Ena mataka caca ni Moniti, Welesi kei Viti. Right. Ni bera na qai qito ena matatimi South Africa kei Scotland. Io. Ni sivi na 4 ena 10 na miniti. Io. Ena mataka ni siga Moniti. Nomudrau sota ya, nomudrau sa raici koya, nomudrau sa toso mai, kila. Au na gone, au sesevaka sara meu raica tale e dua na tagane i vuravura qo. Baleta niu kila ni o yau, na yacaqu o Mike Radua. Right. Radua, the one and only. Radua. In this world. Io. Meu qai raica tale ni vaka dua tale na tagane bula tu i vuravura qo, sesevaka sara. Io. Au sa na taciqu, ena loma ni 5 na miniti qo, meu rai tu ga qo, meu sa yali tale i vuravura. Sili vua na loma. Kevaka au lako yani vata kei dua na gone mai tokatoka. Me vaka ga na inaki ni nomu qai mai qo i vuravura, au sa solia qo vei iko na iloloma, dua na tava waiwai, qai kauta lesu tale vua na ikolokolo mai kina. Io, e cava ko na gone tokatoka? Ke sa lako mai o keirau sala vata kei gone tokatoka, sa tukuni mai vei au, e, au mo lai biuti koya ga yani, mo sa lesu. Na yalewa se tagane? E koto na yalewa se tagane? Me tagane, me kemu ikarua, mo drau pea. E, taciqu, io. Na gone ni vei qo? O cei na yacana, e lako mai vei? Right. Kauti koya lesu. Io. Gone loma i Nasau. Deu na qai tauri koya, au na qai cobari koya vei iko. Sa cote na kaukaua. Au na gone a vaka na vuravura qo. Vaka na vuravura qo, eu vaka mu lewa sara tu ga. Na control kece ni vuravura qo e tu vei au na kena lewa. E sa na vaileu tu o iko. Vaileu na somuna. Na ileu na somuna ka kena ra lilili tu vei iko. Au sini vinakata meu raica dua na tamata me lako tu vakaveitalia, me lako tu vakaveitalia ena vuravura qo. Oi, James, 5 na miniti mo sa yani. Na gone mai vei iko? O cei na yacana? Na cava me caka mai ke? Tolo, 5 na miniti mo drau sa yani. Deu na qai tauri koya, au na qai cobari koya vei iko. Turaga kei na marama, sa na cava kena Dredre Ga Mo Cegu. Sa oti? Ena yakavi vinaka nikua, vinaka vakalevu na sema tiko mai, vinaka vakalevu na veitokani tiko na siga Vakaraubuka qo. Kalougata tiko na nomuni weekend. Moniti. Da na qai mai sota tale ena Dredre Ga Mo Cegu ena Moniti ni macawa mai qo. Nomuni itokani Mike Radua. E qo Tade. Ni sa moce.